L'istorgia da Heidi es üna da las plü cuntschaintas istorgias svizras, ün'istorgia da success. Laina vaira perche cha quai es uschea. Heidi viva sün ün'alp cun üna bella natüra e chavras. Ils genituors sun disgrazchats e perquai viva ella pro'l bazegner. Üna matta chi ha fingià fat tras bler in sia vita mo giuvna. Istess es ella cuntainta. Quai tira. L'istorgia va inavant e Heidi sto ir davent da l'alp in la cità da Frankfurt. Dal di in la not, dal bun il nosch, üna müdada radicala. Ma quai nu basta mo, i douvra mo alch propa nosch. Pro Heidi es quai la duonna Rottenmeier chi nun ha bler gust da Heidi e tratta dal nosch ad ella. Heidi es ün'eroe e cumbatta il nosch. Ella imprenda dafatta a leger e chatta üna buna amia in la cità, la Clara chi'd es aint la sopcha cun roudas. Darcheu ün mumaint emozional. Perche l'istorgia nu sia però massa lomma lascha Johanna Spiri, l'autura da l'istorgia, gnir amalada Heidi ed ella as lascha increscher da l'alp e da seis bazegner. Natüralmaing nu po mancar üna buna fin da l'istorgia, ün happy end. Heidi po ir a chasa e per cha'l happy end vegna amo plü emozional, vegn Clara a far üna visita a Heidi ed ella cumainza dafatta a chaminar. Ün vaira happy end per tuots es sgüra ün dals motivs pel success da Heidi.